हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू विरांडा ईएस यूट्यूब चैनल एंड आई एम शुभम शर्मा, योर इकोनॉमी फैकल्टी। फ्रेंड्स, ये जो मेन सीरीज में हम वीडियोस बना रहे हैं, इसमें आज एक और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हम डिस्कस करेंगे रिगार्डिंग टू सोशल सेक्टर इनिशिएटिव। देखिए, अगर इस टॉपिक की बात करें, सोशल सेक्टर इनिशिएटिव की, तो ये एक ऐसा टॉपिक है नो ना जो सिर्फ इकोनॉमिक के पर्सपेक्टिव से, बल्कि सोसाइटियल पर्सपेक्टिव से, गवर्नेंस पर्सपेक्टिव से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आपने यूपीएससी मेंस के क्वेश्चंस पिछले 2-3 साल के देखे हो या 5 साल के भी देखे हो, तो बहुत बार क्वेश्चंस ऐसे आते हैं जो इंटीग्रेट करते हैं 2-3 सब्जेक्ट्स को एक साथ। जैसे जीएस पेपर 3 में कई बार क्वेश्चंस ऐसे आते हैं जो साइंस टेक और इकोनॉमी को कनेक्ट करते हैं। कई बार सोसाइटी में ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं जिनसे इकोनॉमी का कनेक्शन होता है, जैसे गिग वर्कर्स पे क्वेश्चन आया था। इकोनॉमी गवर्नेंस भी कनेक्ट हो जाती है बहुत बार। तो आज का ये टॉपिक जो है सोशल सेक्टर इनिशिएटिव, ये हमारे 3 सब्जेक्ट्स को केटर करेगा। एक तो सोसाइटी को करेगा, दूसरा इकोनॉमी को भी करेगा, और तीसरा गवर्नेंस के पार्ट को भी थोड़ा सा ये कनेक्ट करता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है ये सोशल सेक्टर इनिशिएटिव का। इसको डिटेल में हम लोग डिस्कस भी करेंगे और आप इसको देखिएगा भी पूरा अच्छे से, ताकि आपको ये समझ में और बेहतर तरीके से आए। तो शुरू करते हैं वीडियो को। सबसे पहले बात अगर हम करें, तो अगर हम हेडिंग की बात करें, तो हमारी हेडिंग है कि इसकी सिग्निफिकेंस क्या है। देखिए, भारत एक मिक्स्ड इकोनॉमी है, और मिक्स्ड इकोनॉमी में गवर्नमेंट का रोल बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ऑब्वियस सी बात है, मिक्स्ड इकोनॉमी में सारी फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन पे गवर्नमेंट का कंट्रोल नहीं होता, लेकिन गवर्नमेंट फिर भी बहुत बड़े बड़े इनिशिएटिव्स लॉन्च करती है, क्योंकि मिक्स्ड इकोनॉमी और भारत के संदर्भ में अगर देखा जाए, तो आज भी यहां पर मोर देन 80% पॉपुलेशन जो है, वो एक तरह से गवर्नमेंट के ऊपर बहुत सारे वेलफेयर प्रोग्राम्स पे डिपेंडेंट है। तो इसलिए सोशल सेक्टर इनिशिएटिव का इंपॉर्टेंस या सिग्निफिकेंस बहुत ज्यादा है। तो शुरू करेंगे इस वीडियो को। पहले बात कर लेते हैं कि सोशल सेक्टर में क्या क्या चीजें आती हैं। सोशल सेक्टर इंक्लूड सोशल सेक्टर इंक्लूड हेल्थ, इंक्लूड क्रिटिकल सर्विसेज, इंक्लूड क्रिटिकल सर्विसेज such as healthcare, education, nutrition, healthcare, nutrition, housing and sanitation, housing and sanitation, housing and sanitation. That means social sector include critical services such as healthcare, education, nutrition, and housing and sanitation. So these services are foundation for these services are foundation for are foundation for inclusive development are foundation for inclusive development, where the fruits of success where the fruits of success and benefit of growth will be shared with all sections of society, will be shared with all section of society, including poor, women's, children's, minorities, etc. ठीक है। So social sector include all the critical services such as healthcare, education, nutrition, housing and sanitation. And these services are foundation for inclusive development, where the fruits of success and benefits of growth will be shared with all sections of society, including poor, women, children, minorities, rural people, etc. So inclusive development
inclusive development, ensure economic growth, equality, ensure economic growth, equality, empowerment and human dignity. Empowerment and human dignity. Empowerment and human dignity. So this is how you should start अबाउट एनी काइंड ऑफ सोशल सेक्टर इनिशिएटिव. इस तरह से आप किसी भी सोशल सेक्टर इनिशिएटिव पे अगर कोई मेंस में क्वेश्चन आता है या मेंस के टॉपिक के ऊपर बात आती है तो आप इस तरह से इसको शुरू कर सकते हैं कि सोशल सेक्टर इनिशिएटिव में क्रिटिकल सर्विसेज आती हैं और इस तरह से यू कैन राइट द इंट्रोडक्शन पार्ट ऑफ एनी ऑफ द क्वेश्चन बीइंग आस्क्ड ऑन सोशल सेक्टर इनिशिएटिव. अब अगर हम बात करें कि इसकी इंपॉर्टेंसेस कहां कहां पे है और कैसे ये इतना इंपॉर्टेंट एक फैक्टर बनता जा रहा है, तो सबसे पहले तो ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन. ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन में इसका रोल बहुत बड़ा है. जैसे अगर हम बात करें एजुकेशन की, हम बात करें स्किल की, हम बात करें हेल्थ की, तो उसमें सोशल सेक्टर इनिशिएटिव का जो कंट्रीब्यूशन है वो बहुत बहुत बड़ा है. देन रिड्यूसिंग इनइक्वालिटी, reducing inequality and improving standard of living, and improving standard of living, reducing inequality and improving standard of living. inequality को कम करना और standard of living को improve करना, this is again a very important task. Then targeted schemes for rural population, targeted schemes for rural population, रूरल पॉपुलेशन, क्योंकि हम बहुत बार ये कहते हैं अर्बन रूरल डिवाइड इंडिया में बहुत बड़ा है और हमें उस डिवाइड को कम करना है. सो टारगेटेड स्कीम्स फॉर रूरल पॉपुलेशन इंक्लूडिंग हेल्थ, education, sanitation, and basic services. Then empowerment of social justice. Empowerment of social justice. We must focus on empowering the social justice also here. Apart from that, promote gender equality. Promote gender equality. Promote gender equality and uphold the constitutional value. And uphold, promote gender equality and uphold constitutional value. Uphold constitutional value. Uphold constitutional value. Apart from that, empowering the generation, empowerment of generation, empowerment of generation, and lastly, creation of a skilled program. Creation of a skilled program. Now, this is the importance, how you can write the importance of social sector initiative. That human capital formation through education, skill, health, reducing inequality and improving standard of life, targeted scheme for rural population including health, education, sanitation, and basic services, empowerment of social justice, then equality and uphold constitutional value, promote gender equality, empowerment of generation, and creation of skilled program. So these all are the major importances of this social sector initiative. Now, if we talk about initiatives run or key government schemes in social sector, key government schemes for
social sector. What are the key government schemes for social sector? So first of all, if we talk about health, in health context, Ayushman Bharat, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना. These are the initiatives run by the government where free health insurance up to 5 lakh per family, up to 5 lakh per family is provided, up to 5 lakh per family is provided, and almost 10.7 crore poor families take benefit of it. Taken benefit of this. Now health, Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana, free health insurance up to 5 lakh per family is provided, and almost 10.7 crore poor families taken the benefit. Okay, and this year's budget, apart from that, we also discuss few more programs regarding to health. Let's say health and wellness center. Health and wellness center. Health and wellness center. 1.5 lakh primary health centers open. Primary health centers open. 1.5 lakh primary health centers get open. Apart from that, under the National Health Mission, it fund infrastructure, maternal health, and disease control. Focusing on these things. And if you talk about the budget allocation in this year's budget allocation, अगर आप बजट एलोकेशन की बात करें तो लगभग 98,311 crore is sanctioned. That means if we talk about the key government initiative for social sector, health is one of the very important priority. हेल्थ बहुत बड़ी प्रायोरिटी है, स्पेशली कोविड के बाद से, क्योंकि जब गवर्नमेंट ने आयुष्मान भारत स्कीम, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना स्टार्ट किया, इसका ऑब्जेक्टिव था मैक्सिमम पॉपुलेशन को हेल्थ कवरेजेस में इंक्लूड करना. और आपको यह भी पता होगा कि गवर्नमेंट का ऑब्जेक्टिव है कि 2047 तक इंश्योरेंस फॉर ऑल, यानी कि पूरे भारत को इंश्योरेंस सेक्टर के अंतर्गत कवर करना है. और इसी के लिए बीमा ट्रिनिटी प्रोग्राम भी आया हुआ है, जिसका ऑब्जेक्टिव है बीमा विस्तार, बीमा का एक्सपेंशन, इंश्योरेंस का एक्सपेंशन करना, बीमा सुगम, जितना ज्यादा जो पेपर वर्क डॉक्यूमेंटेशन होता है उसको ईज करना, और बीमा विस्तार, बीमा वाहक, जिसमें विमेन्स जो है वो इसको अवेयरनेस प्रोग्राम को बढ़ाएंगी. साथ साथ में प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र बनाए गए हैं जिसमें जेनरिक मेडिसिन प्रोवाइड की जा रही है. हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर प्रोवाइड बनाए गए हैं जिसमें लोगों की मेंटल हेल्थ और लोगों की जो फिजिकल हेल्थ है उसके ऊपर बात की जा रही है, उसका ट्रीटमेंट किया जा रहा है. नेशनल हेल्थ मिशन टू प्रोवाइड द इंफ्रास्ट्रक्चर. So this is what government is focusing in context of health. Now, moving ahead, if we talk about the education, again very important criteria regarding to the basis education, because all these are the major component of human development index as well. If you see HDI, then the health, education and standard of living are the main criteria. One third weightage is given to them. So education, if we talk about Samagra Shiksha Abhiyan
abhiyan launched by government, that is integrated school education, integrated school education, integrated school education from pre-primary, from pre-primary to class 12th, from pre-primary to class 12th under Samagra Shiksha Abhiyan. Then PM Shri School, PM Shri School, what it focuses on? Model school, model school with digital infrastructure, model school with digital infrastructure, model school with digital infrastructure, model school with digital infrastructure under the PM Shri School. Now this PM Shri School and Samagra Shiksha Abhiyan, they both are very important in context of education part. They cumulatively, all these things will play an important role in an education perspective as well. So that's what I'm saying, कि government is focusing a lot on education prospect, and these education prospect can be developed with these schemes. With these schemes. Okay. Now, the third one is again very important, and in the recent context, it is very, very important for nutrition. That is PM Poshan. That is PM Poshan Abhiyan. Now, PM Poshan Abhiyan focuses on providing nutrition health. It provides nutritional health through midday meal scheme. Through midday meal. Through midday meal scheme. Then national education policy. National education policy of 2020. That is to promote skill-based education. To promote skill-based education. So these are the key initiatives run by the government, and the budget allocation is 128650 crore. Budget allocation for education is one of the very much great 128650 crore. Okay, this is for education. Then let's talk about nutrition prospect. Let's talk about the nutrition prospect. Nutrition prospect. Poshan Abhiyan 2.0. Poshan Abhiyan 2.0. Wait, it's talk about convergence of ICDS, convergence of Integrated Child Development Scheme, Integrated Child Development Scheme, Integrated Child Development Scheme. Apart from that, Anemia Mukt Bharat, Anemia Mukt Bharat, Anemia Mukt Bharat, and also it focuses on nutritional campaigns. Nutritional campaign. So these are the Poshan Abhiyan 2.0 initiatives. Then apart from that, ICDS, Integrated Child Development Scheme, where the focus is on food, preschool, health service for 0 to 6 year children. Then we have Saksham Anganwadi.
Saksham Anganwadi, where upgrade Anganwadi center, upgrade Anganwadi center with better technology, and its monitoring and tracking is done. And monitoring and tracking done. Now, this is the role that nutrition play, because we always say this thing that in Indian context, children are undernourished, stunting problem, low height in comparison to weight, or we can say wasting problem, low weight in comparison to their height. So all these problems are being taken care of through these schemes. Poshan Abhiyan 2.0, National Food Security Act, which provide the maternity benefits as well. 3 rupee, 2 rupee, 1 rupee. 3 rupees you will get the rice, 2 rupees you will get wheat, and 1 rupee kg you will get that coarse grain. So nutritional aspect is again a major focused area of the government. Then for housing, Pradhan Mantri Awas Yojana, a very important initiative run by the government. So PM Awas Yojana Gramin, PM Awas Yojana Gramin, PM Awas Yojana Gramin, Pakka house with toilets in rural houses. Then apart from that, PM Awas Yojana Urban, PM Awas Yojana Urban, that is affordable housing in urban areas with interest subsidy. Then for sanitation also, government has done a lot of work. Swachh Bharat Abhiyan, we all know that. For sanitation also, Swachh Bharat Abhiyan Gramin, that is rural construction of rural toilets with proper waste management. Rural toilets with proper waste management. Apart from that, Swachh Bharat Abhiyan Urban. What is that? Regarding to urban sanitation and plastic waste management. So this is what government is focusing regarding to urban areas. For sanitation related things. Okay. Jal Jeevan Mission. The focus is on tap water to households. That they receive the tap water. But these all are the initiative. But again, we need to talk about some challenges associated. Now, there are some challenges also associated with this social sector initiative. So what all are the challenges? If we talk about, the first major challenge is leakage and corruption. There is so much of leakage and corruption, so much of fund misallocation happen there. Then second,
Rural urban divide. Rural urban divide is huge. Rural urban divide is very, very much. Huge rural urban divide. Third is data management issue. Data management issue. Data is not managed properly. Then social exclusion. Many times we see most of the people are excluded from the mainframe schemes. Underutilization of funds. Underutilization of funds. Funds are not utilized properly. Then capacity constraints. Capacity constraints. That is lack of shortage of manpower. Lack of shortage of manpower. Lack of shortage of manpower. So these are the major challenges associated with respect to social sector initiative. Now, government is also focusing on community participation here. Government also focuses on community participation. How this community participation can play an important role. How this community participation can play an important role. That is school management committee. School management committee focuses on right to education. School management committee focuses on right to education. Focus on right to education. Then we have self-help groups. Self-help groups. Jan Bhagidari. Jan Bhagidari. Who work for like Jal Jeevan missions and all these things. Apart from that, village level participation. Village level participation. All these things play an important role in context of community development. So friends, this is what we talk about government schemes. This is what we can talk in this social sector initiative. अगर कोई भी क्वेश्चन अगर आए आपके सामने सोशल सेक्टर इनिशिएटिव का तो इस तरह से आप अटेम्प्ट कर सकते हैं. उम्मीद करता हूं आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा और अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा है तो प्लीज कमेंट में मेंशन करिए. साथ में इस वीडियो को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को. That's all from my side. Thank you so much. God bless you. Veranda IAS, where your dream becomes reality.